Siapa Sia Go Nang hitaleh, Sia Daniel-te hitaleh, amau zong hih pawlpi Mana Zomi Christian Church siapa a kipan a vekpi in na no no setsak un a cih mah bangin Topa a mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Tua bek tham loin hih lai-ah tuni-in ko Kawlpi Agape pawlpi pan na zong i lengngaih teng pawlkhat hih lai-ah kimu thei ka hih man nakpi takin lungdam. Manaw, tua khit ciang hih lai-ah a sawt lo a hong tung Nu Cing Septe om, Nu Niangte hong tung khin, a hong tung uh kha khat khawng hi ta, Malaysia pau bang a thei ta uh hiam thei lo maw. En tua khit teh a guitar hong tumsak Cicinte, Paupite, Vungpite a kipan den a hong ding hih lai-ah, Sia Langpi le Zompi zong amau APTS Philippines ah Master M.Div a man khin sitset uh hi na, a nasia mahmah hi. Ko pawlpi ah khangno ah zong kum tampi khut kilen khawm in a, tua khit teh amau Philippines ah sang kah in tu-in a, a maban ding tek uh Topa in a hoih pen gelsak in tuni hih lai-ah kimu thei ka hih man nakpi tak lungdam. Lungdamna bel tam lua hi mai. Bang hiam cih leh Topa in hong lungdamsak den pa. Haksa tawh kibang mah, a lauhuai a dipkuathuai tawh kibang mah, a hiang tuate sung pan Topa hong kepna mimal kim khat ciat teci bangsak leng nasia ding hi ve. Tuhun bang pen passport nei lopi a Malaysia paidan khawng uh kigensak leng lauhuaina, dipkuat theihna, sihna, limguam sung nangawn i nawkna tam mahmah. A hiang Topa in hong nawksak bek in a hong sisak lo ahi ve. Cidam a Malaysia mah hong tungsak, an mah hong nesak, puan mah hong silhsak ei. Nasep lah hong pia ei. Halleluiah. I lu pan i khe taw dong tau-in hong la pen i Pasian hi ve aw. Tua Topa hoihna khatvei khutbetna tawh pahtawina, lungdam kohna pia khawm ziahziah ni. Topa hoih lua hi. I mimal a ding hoih hi. I innkuan a ding hoih hi. I pawlpi a ding hoih hi. I maban a ding hoih hi. I nasepna a ding Topa hoih lua hi. Topa hoihna pen gen zawh hi kei. Kam gen zawh hi kei. Lai-a gelh zawh hi kei. I nget loh thupha nangawn hong pia Topa hi. Tua mah bangin tutu kei hong phawk kha in a pawlpi pan Sia Min Thang ahi zong, Siapa Sia NP tawh ahi zong, khangno makai teng le pawlpi upa Sia Mungte a kipan vekpi in a hong phawk kha in a pawlpite in a hong sam ahih manin a nakpi takin ka lungdam. 27 ni-in Kawlpi panin a Yangon na tung ing. Tutung pen zingsang a themkhat gen khin hangin tuni mi nitak lam kim zaw deuh i teh, 27 ni a, 28 ni a pai nuam hi ing na. Kawlpi le Yangon kikal ahi zong Kawlgam sung pen vanleng letmat haksa mahmah hi. Vanleng letmat khang cih taka khang zong haksa hi. A hiang a kei 28 ni tung ziau ding in a, 29 ni Yangon leng ding ci a kei ut hi. Ahi zong 28 ni ngah zo lo in a, 27 ni Yangon na tung in. Pasian thupha tawh Yangon ah kei zong khatvei zong ka ngaihsut ngei loh hotel nuam mahmah khat, ei thu um mite in tua lai-ah nasem om in a, Sia Kim Pau tawh ka kiuna tungtawn pan vua tua lai-ah hong tawlngasak in, five star hotel lianpi khat ah, kei sum tawi level tung sawm vet lo hi. A hiang Topa in a tawldam ding hong deihsak hi ding veng, tua lai-ah hong pai in tutu kong khualzin pen maipha ngah kisa mahmah ing. Halleluiah. Nuamsa ing. Tua khit ciangin a 29 ni kong tung ciang Siapa Ngiat zong hong pai, Sia Min Thang ahi zong, khangnote ahi zong, nasia takin hong dawn in a, nuamsa ing. Tun zong hotel nuam mahmah hong tungsak in, an le tui gen bang om vet lo, duh bangbang hong vatsak ziahziah hi na. Themkhat a uih khawng kah kha, kahsa a kiciah ding dan hi tuakin lungdam maw, tua hi na. Nakpi takin lungdam ing cih tua teng gen nuam ing in a, tutung i bulphuh thu in a bang hiam cih leh Khrist sungah zungthuk khak kum ci-in a, Kolose a lian 2 a neu 6 le 7na bulphuh hi hang. Tu zingsang lam in a, sun lam in a, hun nih nei hang in a, nai 1 pan kipan to in a, na sih nung a ding khamuanna na nei khin hiam cih tawh kigen hi ung. Note hong honpa dingin Topa Khrist na sanna sung uh ahi mah bangin amah tawh hoihtakin kipawlin nungta un ci hi ve. Jesu i san khit ciang i nuntak zia ding, i zungthuk khak zia ding, Jesu sungah kiptaka i om theih nadinga Paul in a na gen hi. A masa ah zungthukna khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah pen Khristian nuntakna pen kihanciam tek hi, kihoih nuam tek sam hi. Bata khempeuh pen hoih nading bek a kigen hi. Biakna tuamtuam ten, Hindu, Muslim ten, Kawl ten zong hoih nading bek gen uh hi. Kihoih nuam tek, kihahkat tek hi napi in ah tua i tunga Paul i gen, Khazih sungah na sansa uh, Khazih sungah kiptakin na om khit uh ciangin na sansa uh ci hi ve. Jesu Khazih Gumpa le Honpa i san khit ciang i nuntak zia ding, i kalsuan zia ding, i zungkha zia ding pen aman a na gen thupi a sakna. Jesu i san khit ciang i omdan, i duhdan, i deihdan, i ngaihsut dan pen kilamdang lian hi. Tua khit ciangin ah midangte tawh ei kibang thei nawn lo. Tuam lian ta hiam? Bang hiam cih leh ei ut banga kinungta nawn lo a, hong bawlpa Pasian kitel ta. Jesu i san khit ciang i sungah Khazih Jesu in mun hong la in ah, tua Jesu mahmah in ah eite hong puahpha toto, damdamin hong puahpha toto, i nuntakna hong khelsak, i sung i pua hong khel toto in tua panin ah eite hong sung kipsak in ah hong kalsuansak pen i Pasian hi. Tua teng tu zingsang in ah na kigen hi ung. Tuni takin ah kigen ding thu pen bang hiam cih leh, tua tengah i kip theih nadinga Pasian in ah bang hong pia hiam cih leh, Huhpa Kha Siangtho hong pia hi. Huhpa Kha Siangtho hong pia hi. Tua hi ciangah ei i gam, i Kawlgam mi mindset ah bang om hiam cih leh, ka deih vet loh khat pen bang om hiam cih leh, tunin tua a nei lai om leh hep, nak hep hiam mahmah ding hiam. Bang hiam cih leh, nidanga camp kibawl, ahih kei leh conference khat kibawl, crusade khat kibawl, cialpi kibawl hi leh, i lungsim ah bang om zen hiam cih leh, Kawlgam mite lungsim sungah tua cialpi ah a tawpna ni zan pen Kha Siangtho khauhtaka na sem ding cih pen ready kei mawk hi ve. A kuamah tek a tawpna ni pen sun zong hi lo, nitak zong hi lo, zan ciang bek Kha Siangtho pen khauhtaka hong pai dingin na sem ding cih pen ngaihsutsa a nei in paipai mawk hi ve. A ni masa lamteng pen Kha in na sem pha lo ding in ah, ni nihna zong sem pha lo ding, ni thumna ni pen a sun a pen hi pian ta, nitak a pen themkhat hi pian ta, a zan ciang phusa hong kuang dingin hi zai ding cih pen a koi pan hong pai liang hiam, a kua i hong theh hiam, a kua hong hilh hiam thei khang, tua pen deih vet lo hi. Kha Siangtho nasepna pen ei ciangtan thei lo a, a kipat ni a kipanna a sem ziahziah pen Huhpa Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Cialpi i bawl ciang bek, zing le leng siate i neih ciang bek Kha in na sem thei zong hi lo hi. Kal simin Kha Siangtho in na sem ahi hi. Nang lam pan kigingin kidawhsa in hong pai in, na lamdang na muh nop leh lametna tawh kal sim na biakinn na pai lecin na lamdang mu ding hi teh. Kha Siangtho in hong hopih ding hi. Kha Siangtho in hong lawng ding hi. Halleluiah. I ngaihsutnate pen bang tungah kingai hiam cih leh, a tawpna ni ahih kei leh mi khat tungah, zinmang siate tungah, a zinte a ciah ciang pen thadah sa mei khawng ci-in ah kikhop khawng thadah thei hi ve. Hih lai-ate bel thei lo, hua lamate. Tunin a tua ci kha i om leh tua ci nawn kei ni. Kha Siangtho pen nisima hong hopih nuam, hong huh nuam, hong panpih nuam, lam hong lak nuam Huhpa Kha Siangtho Pasian in eite a ding pia khin zo ta hi. Tua Kha Siangtho in Khazih sungah i zungkhak theih nadinga aman hong huh ding ahi ta ve. Aman hong paipih ding ahi ta ve. I thuk semsem nadinga khuktan pan, siakmit pan khuktan ah, khuktan pan kawngtan ah, kawngtan pan i ngawngtan ah, i ngawngtan pan i lukhup dongah Kha Siangtho in hong paipih ding ahi ve. A thuk zawhna munah Topa Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho in eite hong tonpih ding hi. Tua mah bangin tuni tak pen Huhpa Kha Siangtho cih thulu tawh thu gen ding hi hang. Efesa lian 1 a neu 13 le 14na hong sim ning. Efesa lian 1 a neu 13 le 14na ah bang ci hiam cih leh, note in zong note hong gumpa thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai-in, tua Khazih na up khit uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho a ciaptehna na ngah zo hi. Pasian neihsa le Pasian vangliatna a phat nading deihna in tua Kha Siangtho in tatkhiatna hun dong eite luahna malep ahi hi, ci. Jesu Gumpa le Honpa ah i sang khit ciangin ah, ci. Tua Khazih na up khit uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho ciaptehna a ngahte hi hi, ci hi ve. Jesu Gumpa le Honpa sang, Topa a sang in ah, tua na san ni a kipan na kilamdangna khatna bang hiam cih leh, Kha Siangtho i ciaptehna a ngah na hi ve. Kha Siangtho i ciaptehna a ngah. Tua ciaptehna i ngah pen bang hiam cih leh, Pasian in hong ciamteh in, hun nunung ni ciangin ah a mi siangthote hong lak kik ciangin, e, hih nu ka ciapteh, Kha Siangtho tawh ka ciapteh, ka ka tanu ka tapa hi e ci-a hong la dingin ah koi ah hong paipih ding hiam cih leh vantung kham khuapi ah eite hong ciahpih kik ding ahi ve. Amah a um mite. Tua ahih ciangin tunin Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngahsate hi hang cih pen khatna ah tuni takin kitheisak nuam hi hang. Kha Siangtho in hong ciamteh ta ahih tak ciangin ah ei pen mi mawkmawk hi nawn lo, midangte tawh kibang thei lo hi hang. Tua ahih mah bangin Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah bang hiam cih leh Johan a lian 16 a neu 7 le 8 na hong sim lai ning. Johan a lian 16. Ken a man takpi kong ci in ah, kei ka ciah leh note ading a phazaw ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh kei ka ciah kei leh Huhpa in note kiangah hong pai lo ding hi. Ahi hangin ka ciah leh tuapa note kiangah kong sawl ding hi. A hong tung ciangin mawhna, sianthona le thukhenna leitung mite kiangah a pulak ding hi ci. Jesu in a nungzuite kiang bang ci hiam cih leh, a sawt loin no bel hong dong kei uh cin, a sawt loin kei hong sawlpa ka Pa kiangah, i Pa Pasian kiangah kei ka ciah ding hun tung ta ding hi. Kei ciah ding ka hih ciangin ah, ka ciah tak ciangin bang hoih, no adingin ah hoih zaw ding hi ci. Bang hang hiam cih leh a pha zaw ding hi ci. Bang hang hiam cih leh kei ciah leng note hong huh ding Huhpa Kha Siangtho hong pai ding hi ci. Kha Siangtho tawh eite hong ciamteh khatna ah, leitung ahih mah bangin lei tawh a kibawl ahih lam Pasian in tel cih takah hong tel ahi. Thanem thei i hih lam thei, puk thei i hih lam hong thei. Ei tha tawh i zawh loh ding pawlkhat leitungah om ahih lam Topa'n theih cih takah thei ahih ciangah a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, kei bel tun kei hong sawlpa ka Pa kiang pai ta ning. Ahi zongin ah note ading Huhpa Kha Siangtho hong pai ding a, tua Huhpa Kha Siangtho note hong huh ding a, siatna, hoih lohna cihte, koite hoih lo a, koite man ding hi a, koici dan a pai ding, kalsuan ding cihte hong huh ding Kha Siangtho kong paisak ding hi ci. Tua leh a nungzuite kiang bang ci lai hiam cih leh, tua Kha Siangtho na tung vuah hong tung mateng note kiangah Kha Siangtho in ah mun a lak mateng bangmah na sem kei un. Tua Kha Siangtho thungetna bek tawh na ngak un ci. Ngaihsun leng nungzuite pen Jesu tawh a naitaka kum 3 val bang amau ci mai leng Pasian na a semkhawm hi zen ahi ve. Sia Jesu tawh. Sia Jesu tawh a semkhawm uh hi in ah, tua a siapa na lamdang hih teng mu ahi ve. Tui pan lenggah tui a piangsakna, misi a damsakna, misi a thawhsakna, mittawte khua a muhsakna, khebaite lam a paisakna, a hun zatna, khomun nga le ngasa tawn nih tawh mi 10,000 bang, mi 5,000 bang a vakna tampi tak mu, a gei-ah a sep teng thei hi napi in ah kicing ngel ta ding ahi ve. Ei bang hi leh, hih zah kong hilh, hih zah ka gei-ah na om uh, sem ta uh ci ziau ding ahi ve. Ahi hang a Jesu gei tektek ah a om nungzuite nangawn pen aman bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho na tung vuah hong kibuak mateng bangmah sem kei un maw, Peter-te, Johan-te. Kha Siangtho na ngak un maw, aman hong huh ding ahi ve. Aman hong pilsak ding ahi ve. Aman no lam hong lak ding ahi ve. Sep ding, sep loh ding hong theiltelsak ding ahi ve. Mawhna maw, mawhna lo maw, pau ding maw, pau loh ding maw, a kisapna munah hangsanna hong pia ding pen Huhpa Kha Siangtho ahi ve. No pen hong kipsak ding pen Kha Siangtho ahi ve ci-a limtaka Jesu in vaikhak ahi ve. Bang hiam cih leh a mite dan pen aman tel lua. Tulai pau leh ken tel lua e a cih dan a, Jesu in ah ken tel lua e pen na zang masa ahi ve. No dan pen ken tel lua e ci. Bang hang hiam cih leh amah kiman in ah, a kimat ciang Johan in bang ci hiam cih leh, tua a kimat tak ciangin ah a nungzuite pen bang na hih zen hiam cih leh, Jesu si in han ah a kivui laitakin bang hiam cih leh, a nungzuite pen pai kik in ngen man in nga, ngen khuh in ah nga man kik zen ahi ve. Ni khat ni nih sung bek ah kip lo lua uh, zung kha lo lua uh. Kum 3 bang a gei-ah om napi in, i lawmpa si ta ei, ei pawl i sep ding teng mah sem ni, kuan an hong vak dihdih ding ci-in. Ei lakah lah khomun nga le ngasa nih tawh mi 5,000 gengen lo, innkuan teng a vak zo ding zong om nai sam lo, buang i teh, ngen mah man kik ni ci-in na hih kik uh ahi ve. Tua pen Jesu in tel lua ahih ciangin, no pen Kha Siangtho bek in ah kei sungah hong zung khasak zo ding hi. Tua loin leitungah puk kik ding hi uh teh cih pen tel lua ahih ciangin, thu dang na hih kei uh, thu bek na ngen un. Hih lai-ah i theih ding pen thu na ngen un. Kha Siangtho ciaptehna ngah hi hang, khatna. Nihna, tua Kha Siangtho i tungah mun hong lak theih nading pen thu i nget zek a kul ahi. Tua ahih ciangin Jesu in ah tua theih lua ahih ciangin thu na ngen un. Tua Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah Judah gam, Samaria gam le leitung leimong dongah ka teci na hi un ci pan ahi ve. Kei tawh kithuahthuah ka gei-ah om khin na hih ciang vua pai unla ka teci na hi un, na lamdang ka gen teng gen un, hih ziahziah un ci lo. Kha Siangtho na ngak un ci. Tunin Pasian thupha tawh leitungah khantohna tampi tak om hi. Ei Khristian mite sungah, thu um mite sungah zong pilna a nei pen tam tektek hi hang. Pil tektek hi hang. Zong pil kisa tek lel hi hang. Kuamah kilau nawn lo hi hang. Online khawng kici ziahziah hi hang. A pil vive hi. A hai kuamah om nawn lo hi hang. Pil kisa tek lel, i ngaihsutna man kisa tek lel. Agenda khat ei tu-in khawng kimang kei leh hih pian pah phauphau in sumpi khawng khiam pian thei pawlkhat om hi tuak lai. I theih loh kikal a hih thu um mite sungah Kha Siangtho in ah na sem thei nawn lo cih pen ka sungah Topa in hong phawksak hi. Nidang hun lai in ah tua Lai Siangtho ah Peter-te Johan-te tuma kum 2000 lai thute gen nai kei ni. Tuma kum 30, kum 40, kum 50, kum 40, kum 50 kim pawl i Zogam ah kha khanlawhnate hong om lai in ah i pu, sia khat, i kha khanlawhna i pu a diakdiakin ei Tedim kampau sungah kua hiam cih leh Siapipa Sia Hau Lian Khamte hun lai khawng, Sia Kam Haute a pai ziahziah lai khawng sound system hoih lo hi. Ni khatkhat hih sound system hoihte nangawn tawh nai khat sung la sa leng kigim ahi maw? Pasian Kha Siangtho in hong huh kei hi kei leh ei hatna khawng tawh pen nai nih ciang awng leng kigim lo ta hi. Ahi hang amau pen sound system lemtang lopi mah tawh leivui lakah muka nangawn a bit lo sungah i pu i paten Pasian min na phat ziahziah in kha kibua in ah tua lai pan kha khanlawhna hong om in lawki panin ah Pasian Kha Siangtho in ei Zomite hong khel in Jesu gumpa le hunpa sang uh hi. Hong sang uh hi. A pilna uh tawh hi lo. A Lai Siangtho sang kah kei uh zong hi lo. Pil kei tei kei cih zong hi lo. Kha Siangtho pen amau sungah mun lai in ah pumup kei uh in ah, thu ngen kei uh in ah, gen kei uh in, piang kei in, kikhel ziahziah in i khamtung gamah lawki panin mi tampi tak pianthakna ngah lawh ahi ve. Pawlkhat bang inn pan kihawlkhiat lawh cih tangthu tampi tak za hi hang. Nahnuai khua kisatkhiatna cih khawng lamdang hi. Kha Siangtho in khauhtakin na sem in ah lampi dung tengah i pai tak ciangin bang tengin mun lai hiam cih leh Jesu in Topa hi ci bang tengah kigelh. Meihol tawh kigelh, miphiu tawh kigelh. Vok buk ah kigelh ei, an buk ah kigelh ei, le Lai Siangtho mun kigelh zihziah ei. Khamtung lam a i pai toh ciang tua teng kimu. Ahi zong, ahi zong, tua teng damdamin hong bei in tua kha khanlawhna hong tungah gupna a sang i pu i pate tungtawn pana ei a suan le khak ahi ei teng in ah thupha damdama ngah to in ah gamdang gamnuam tung toto, khamtung pan Kawlpi ah, Kawlzang pan Yangon, Yangon pan Singapore, Malaysia, Thai ah, tua khit ciang gam thumna hi, America ah, Australia ah, Europe gam ah, leimong dongah kithehthang khin in nei pian ta. Mi silh bang silh pian ta. Mi nek bang ne pian ta. Mi bulh bang bulh pian ta. Pau tuamtuam, ham tuamtuam thei pian ta in ah bang kihi ta hiam cih leh tua hun khat lai-a khanlawhna hong pia Kha Siangtho damdamin tua mei mit dingah kithawi hi ei mi sungah. Tua ahih mah bangin tuni in ah ei khangthak, a diakdiakin ah khangthakte kong challenge nop in ah pil kha mah ni, siam mahmah kha ni. A thuapthuapin laitan khawng nei kha mah ni. Nak thupit hi. Ahi zong tua teng khempeuh tungah bang om lai hiam cih leh Kha Siangtho na mangngilh ken. A Jesu mahmah tawh kum 3 sung kithuahte nangawn Jesu in muang nai lo, Kha Siangtho lo tawh hi thei kei ni uh teh. Tua ahih ciangah i theih loh kikalah Zomi sungah theihna tawh thugenna, laisimna tawh thugenna a tam luat ciangah a nel ding zah nel lo e. A khanlawh ding zah khanlawh lo e. A hi ding zah hi ziahziah thei nawn lo e. I biakinnte hoih tektek, keu tektek, i sound system teng hoih tektek, nel lo tektek cih pen Topa deihna hi lo zaw in, Topa in hong lamsang tektek ding, en Kha Siangtho pen mun pia tektek ding, i biakinnte nel kei ding, eite nel kei ding cih pen Topa deihna hi vua aw. Halleluiah. Hih lai-ah Jesu in ah i dan tel lo mahmah ahih ciangah nungzuite tawh ei a kibang hi lel ahi ve. Piangthak ci-in ah tua camp sungah piangthak in zing a thai-ah dawn theih teng, suk theih teng mah suk kik thei lo ding i hih ciangah Upa Kha Siangtho kisam ngeingei uh ci ei no a ci ei ve. Lai Siangtho mun khat en lai ni in ah, Korin masa a lian 2na a neu 9 pan hong sim leng. Korin masa lian 2na. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsa ahi hi. Kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, a piang dinga a up ngei loh thute nang le kei ading Pasian in ah amah a it eite adingin, amah hong it eite ading, amah a it nang le kei ading, gennopna bang ci, piangthak khin mite ading gelkholhsa na tampi tak nei hi ci. Nang ading Pasian in gelkholhsa na tampi tak nei. Bang pan kipan hiam cih leh leipian ma pek a kipan gelsa nei. Tua ahih ciangin nang pen mi bangah hong piangsak ahi ve. Nang tawh a sem nop om, nang tawh a hih nop om, bangzah nei hiam cih leh tampi tak nei. Late 139na sungah bang ci hiam cih leh Pasian in eite ading hong gelsak thute pen sehnel, gun gei-a sehnel, tui gei-a sehnel sangin tamzaw a, van aksite sang zong tamzaw ci. Nang pen na ngaihsutna khat ciang ahih leh Pasian hong gelsak pen 10000 bang ahi ve. Ahi hang tua pen ci, koici leng ngah theih ding hiam cih leh Pasian i hong gelsak, i muh ngei loh, i zak ngei loh, piang dinga zong i ngaihsut theih loh thute pen hong mawk piang ding hi lo in ah, bang ci hiam cih leh, ahi zongin ci, 10na ah Pasian in a Kha Siangtho tawh eite tungah tua thusim a hong laksak hi ci ahi ve. Om khin gel khin, ahi hang bang hang piang lo kei, bang hang zakai kei ka leh, mi piang zatzat kei vaw, mi Pasian na sem in hi zatzat kei, mi sum zong in hi zatzat kei vaw, ei zong zong ve hang aw, a bangci kei. Kikhawm kei mah ve hang aw, piakhia kei mah ve, a bangci kei a leh ei innkuan na cih ci uh leh tuni in ah a phi pen bang hiam cih leh Pasian gelsa na tampi tak om. Ahi hang tua thuthuk tampi tak hong hilh ding pen Kha Siangtho ahi ve. Na innkuan sungah Kha Siangtho mun na pia hiam? Na nuntakna sungah, na nasepna sungah Kha Siangtho mun na pia hiam? Pasian na nasepna sungah Kha Siangtho mun na pia hiam? Kha Siangtho mun pia i cih ciangah a haksa ding khawng i sak kei leh maw, baih mahmah. Ahi hang baih mahmah in ah hih ding haksa mahmah i sak. Na a baihte pen haksa hi. Baih lua i ciangah kikoih. Bang hiam cih leh, Huhpa Kha Siangtho aw, tuni in kei hong huh in, hi ziam. Tuni in kei worship makaih dingin hong huh in. Tuni in kei Pasian kammal pulak ding hong huh in. Ei pen i gen ding teng en zihziah lai tawh, gitla bang ti hih zihziah, Lai Siangtho thum li bang neih khempeuh la en kei. Ahi hang a thupi penpen Kha Siangtho pen hopih kha lo, mun pia kha lo i ciangah keu kei ahi ta ve leh. Ka hanciam kei mah hi vaw, a hoih pen ding mah, laibu bang ka neih khempeuh limtakah ka et hi vaw, hih teng ka sim siset, ka hih siset, a bangci tha kingah tuak kei, kei sia na cih leh a thupi penpen Kha Siangtho pen mangngilh pahpah zel ahih ciang aman na sem thei lo ahi ve. Aman na sep theih kei leh bangmah kilamdangna piang lo. Ei pen a lawngpi bek hi in ah, a gen bek hi in ah, a mi a kikhelsak pen Huhpa Kha Siangtho a phawk kik ding Topa'n malkim khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Thugen siam tam lua leitungah, ahi hang Kha Siangtho tawh a kidim mite hong pai leh kilamdang hi. Sia Kamau in bang ci hiam cih leh, kamtuam a pau ngei mel lo leh limtak zong thu a ngen ngei mel lo, Lai Siangtho khat zong limtakah a sim ngei lo khat pen pulpit hong ding teh a keu lam pen kilang hanhan zen ahi ve ci. Sawt gen leh keu tektek, thadah tektek ci. Tuni in Kha Siangtho a lunggulh thei ding leh mun a pia thei dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Tutung kong pai ciang ka ngaihsut tampi tak om, ka gen nop la tam. Koi pen gen zaw ding a, koi pen gen lo zaw ding hia ci a ngaihsun kawmkawm sa hia a tutu ka hi ve. Den dong bang pen gen zaw ding, bang pen gen lo zaw ding, tuni in Kha Siangtho tawh kisai gen ding hong suak ahih man tua 10na bang ci hiam cih leh, ahi zongin Pasian in Kha Siangtho tawh eite tungah tua thusim a hong laksak hi. Tua Kha Siangtho in na khempeuh kankhia a, Pasian ngimna a ki-imcip a thu tawng dongtakin a kankhia hi. Pasian i ipsa eite ading a koihsa nate pen thuneng tawng dong a kipan amah Huhpa Kha Siangtho ei hong lak nuam ahi ve. Ka ta Pasian in nang hih ngihsak nuam hi vaw. Ka tanu Pasian hih na hong semsak nuam hi vaw. Ka tanu Pasian nang tua hong pausak nuam hi vaw. Hih dana hong piakhiasak nuam hi vaw. Hih dana na lianpi hong semsak nuam hi vaw ci a thuneng tawng dong a kipan nang hong lakkhia ding pen Kha Siangtho ahi. Tua Kha Siangtho pen thei napi in kimangngilh pahpah hi, amah kihemkhia pahpah. I khuak in mun la lua. Themkhat i theihna in mun la lua ei mi pen. I theihsak pah, nai ngai ye kitheisak pen pah, Pasian thu thei pen pah. I theih mana Pasian hong zang hi masa lo. Hong zat ciangah a kul teng hong theisak hi zaw. Tua hi ciangah tuni inah muh ngei nai lo, zak ngei nai lo, a piang dinga na up ngei nai lo na tampi takte hong huh, hong lak ding pen Huhpa Kha Siangtho Pasian hong pia khin ta hi. Hong huh ding, hong panpih ding, i thanem ciang tha hong pia ding pen Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho i thapiak pen eite a ding kicing pen. Rom a lian 8 a neu 26na sungah bang hiam cih leh, tua mah bangin Kha Siangtho in i thahat lohnate hong huh hi, ci. Tua mah bangin Kha Siangtho in na thahat lohnate hong huh hi, ci. Pasian kammal in ci kei ta, bangzah vei Kha Siangtho kiang huhna na ngen a? Na vai haksa lua kei inah kua na phawk den kei a, mi tungah kinga maw, na pilna tungah suang maw, na neihsa tungah suang maw, na khat peuhpeuh tungah na suangna pan tuzan inah, aw, hih ka vai haksa lua, ken kantan zo keng, haksa sa lua, Huhpa Kha Siangtho aw, hong huh in na cih ni zan hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ken hih tel zo keng, Kha Siangtho kei hong telsak in ci-in ah khatvei tua Kha Siangtho i ultungsak ni zan, i innkuan sungah tua Kha Siangtho huih hong nung kik ni zan, na nuntakna sungah tua Kha Siangtho mei hong kuang kik ni zan hi ta hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho lo tawh na lianpi mu ngei lo ding hi hang. A diakdiak ei thu um mi a kicite, tua Kha Siangtho lo tawh lawhcinna lianpi mu lo ding hi hang. Tua Kha Siangtho lo tawh thuthukte tel zo lo ding hi hang. Mi theihsa bek simin genkhia thei ding hi hang. Nang mahmah Pasian in a tuam bilbel a hong hopih nopna tampi tak om ahih lam tuni-in Kha Siangtho in hong telsak ngiat ta hen. Halleluiah. Na giate kiang na kici vo, lawm aw, Kha Siangtho mun pia dih ni, na kici dih vo. Amen. Huh a cih ciangin ah bang hiam cih leh, hih maih tawi ding pen ken giksa lo ka hi ve. Hong huh ding zong kisam lo ahi ve. Baih lel, ol lel e. Hih cih theih kawm lai. Huh ding kisam lo. Ahi hang hih songbook dom ding taktak ciangah pen kei kia pen zo napi lemsa lo ka hi ve. Ka tha dah ahi ve. Ka tha bei ding ahih ciangah, yak khat ka huhpih a sam leng pen kei kia dom a ka pai sang nih a dom leng zang zaw ahi ve. Tua sang a golzaw lai khat ka dom ding ciang pen mi li le nga kisam ta, huh kisam ka hi ve. Kei kia dom kaikai leng nai khat a ka tung ding bang hileh, huh ding mi sam leng pen minit 15 khawng a tung thei ka hi ve. Cihnopna bang ciang huh cih ciangin ah na i na zawh lohna khat peuhpeuh guih theih kham theih pan suakta zo lo maw? Mi gensiatna pan suakta zo lo maw? Lungsim natna pan suakta zo lo maw? Mawhmaisak nading pan suakta zo lo maw? Nang tungah hong hih ngeite phawk den kei, lungsim na den kei, tuate pen mudah den kei, a aw na zak bek zong om thei lo kei. Nang la suakta nuam mahmah. Nang tha tawh na hih zawh lohna ah Huhpa Kha Siangtho kisam hi hang. Huhpa Kha Siangtho kisam hi hang. Tua Huhpa Kha Siangtho mun i piak tak ciang aman tuate hong kantanpih ding a, na zat nop loh, nang i ci le sa tawh na phiat nop hang, na kidek zawh loh na za hong phiatpih zo ding pen Huhpa Kha Siangtho kisam hi teh. Na van gik ahi, na zu dawn simsimna, na bia dawn simsimna, a hoih lo movie na et simsimnate pan na suahtak nading a Huhpa Kha Siangtho kisam hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua Huhpa Kha Siangtho mun na piakte aman hong huh leh olno taka tua teng hong kantanpih ding ahi ta ve. Tua ahih ciangin ah tuni in Ezekiel a lian 4 neu 6na sungah tua ciangin bang ci hiam cih leh, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi loin keima tung pan na ngah uh kha tha bek tawh na ma uh na tun zo ding hi, ci ngiat ahi ve. Keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh thu haksapite nangawn na nawk zo ding uh a, keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh na gual zo ding uh hi, ci zen mawk ahi ve. Tunin tua Kha Siangtho Pasian in hong pia hi napi in na nuntakna sungah a beisa kum 5 lai-a Kha Siangtho i lawnna, Kha Siangtho i hopihna kha meikuangte omin tun a mit mi bangzah i om hiam? Tuni tawh kuang kik ding hiam? Nidangin ah Kha Siangtho mun pia in na inn sungah nang kiang om ciang, hei, Rakasha, Topa Kha Siangtho, ka inn sungah mun la in, ka nuntak zia ding hong huh in, ka tanu ka tapate na lawng in, na piangthaksak in ci-a na thungetnate tunin, tuma kum 3, kum 4, kum 10 lai na thungetnate tunin na inn sungah kiza nawn lo ahi hiam? Tuni a kipan Kha Siangtho in na inn sungah huih nunziate laih nuam ta hi. Halleluiah. Hong gen ning, Zomite sungah Topan khauhtakin na sem nuam ta hi. Hih generation-te pen Pasian bang hang hong thehthang hiam ci-a ka ngaihsutsut ciangin ah, bang hiam cih leh Kawlgam sungah a om laiten zong Kawlgam kha meite tawh kuang kik ding hiang ci-a tha kipiapia hi uh. Malay ah Pasian hong mawk piah koih hi lo a, nasem ding ciang bek a hong koih hi lo a, tua kha mei tawh pai ding hih Pasian theih lo mite na naseppihte pen na kha mei in lawh ziahziah ding hi ta hi ve. Tua dingah kiging ding hiang. Dai ken. Om khinkhian nawn ken, kuang kik ding hiang. Na giate na ci vo, kuang kik ding hiang ci vo. I kha meite kuangsak ziahziah kik ding hiang. Kha Siangtho meite kuangsak ziahziah kik ding hiang. I pawlpi sungah kuangsak ding hiang. I beh i phung sungah kuangsak ding hiang. I inn sungah kuangsak ding hiang. Halleluiah! Khut bengin hong i tua Kha Siangtho muak ziahziah ni ei. Woo! Yeah, yeah, yeah. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi ciangin leitung gambup mun tuamtuam ah bang hang Pasian in Zomite thehthang hiam cih leh, tu sun a ka gen mah bangin Pasian in Zomite muang ahi ve. Hih Malaysia gam pen Zomite tungtawn a khamangthang tampi kiman ding a, Malaysia gam mite mahmah no tungtawn a piangthak ding hi ta ahi ve. Tua bang khawng i ngaihsut khak ding pen Satan in lau lua ci-a Kha Siangtho mun i piak loh nadingah i kha mit teng tawsak ta ahi ve. I kha bil teng tawsak ta. Malaysia tung kaih ciang vua bang na ka sem tam, koici ka ne tam, aw, hong kiman kha tam biakinn pai leng, bang ka cih tam, ka koici tam, ka koici ka luhek tam ci-a, tua teng mahmah zong Kha Siangtho in hong huh ning a ci ta ve leh. I dong kei ding maw le, amah i zawn kei ding maw le. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah i khuak hoih kei napin keu kei, matung lo kei cih pen Kha Siangtho mun pia lo cihna hi lo. Leitung mite pen maw, Kawlte pau le seidat khona ne tuare. Lungsim ngaihsutna, lungsim thahat theih nadinga motivate, tha kipia in lai khawng sim uh inah tua khawng tha ngah hi ve. Thapiakna lai khawng zong tha ngah huai mai a sim leng en zong, sapei hawpiawpuaite thugenna khawng tha ngah inah tua tawh amau a lungsim thakhauhna tawh, a lungsim thakhauhna tantan sem zo. Tua nangawn pen na lianpipi sem lai ahi ve. Sem lai uh. Lungsim zong thupi veve. Ahi hang ei pen Pasian in leitung mite tawh kibangsak lo inah lungsim tha tawh, seidat khuna tawh pai ding hi lo. Wingin khun a tawh hong paisak ahi ve. Kha tha tawh hong paisak. Na mah thuhaksapite nangawn pen na phutan zo dinga ci. Vangliatna hong hang zong hi loin ci, keima tung pan na ngah uh kha tha bek tawh na ma uh na tun ding hi ci ahi ve. Ei pen kha tha tawh a pai dingte. Taka lawmte li khawng pai pak vawle a mai-a teng. Themcik khat i tel nadinga gen lehang. Okay. Mi pen bang hiam cih leh, ya, sanggampa muanpi hi inah, amah mihing khat pen Pasian a bawl ciang lungsim, kha, pumpi tawh ahi ve. Hih pen lei ahi ve, muanpi pen. Muanpi cih pen hih i muh theih pa hi lo, amah lei hi lel. A sungah kha om inah, tua kha pen muanpi ahi ve. Hih kha pen bang hiam cih leh, i sih khit cianginah i pai nading lampi nih bek om inah, hell le vantung nih bek. Mihaute zong tua, Christian zong tua, Muslim zong tua, Hindu zong tua, lampi nih bek om. Hi lel. Kua tu kua ta hi zong lampi nih bek om. Lampi nih bek om, na sih khit nungah na kha ading. Tua hi ve, gupkhiatna i gengen pen. I kha ading. Hih ading hi lo, hih bel leivui ahih ciang lei a ciah kik ding hi lel. Muanpi a cih pen hih a kimu thei zeza pen hi lo, hih lai-a a vom pen ahi ve, muanpi pen. Tua pen kha. Tua ciang hih a lungsim ahi ve. Hih pen hi ei, leitung mite in thupi a sak mahmah uh lungsim. A thupi lo hi lo, thupi lua. Ei zong i pianthak ma, Jesu i san ma, hih pan hong hawlhawl ahi ve. I lungsim ngaihsutna bangah kigamta hi ve. Aina, tuni niangtui sai pai ning ei ci a ngaihsut leh hih pai pah hi ve. Tuni cingno va hel dih ning ei ci leh hih pai pah hemhem ahi ve. Ama ngaihsutna bangbanga thu piang hi lel. Hih inn sem hi lel. Cingnote a inn ka pai ciang a ui gilo lua mahmah inah tun Vungnote in va pai ni ngei ci a pai leh aman a ngaihsut leh hih pen pai pah hi lel ahi. Zu dawn ni ngei a cih leh a ngaihsut leh hian dawn pah. Lungsim ngaihsutna tawh a kalsuan pen Pasian a thei lote ahi ve. Seihkhun a kici Kawlte pau leh seidatkhun a neh tua taw tu. A lungsim a hat cianga a hih nop tam, a lungsim a zawm cianga bangmah hih nuam nawn lo. Lungsim a ngaihsut bangbanga pai hi lel ama pen. Ngaihsun. Tuni ko pai ding ka le, ngaihsun nasep ka kuan tam. Tintan ka pai tam, youth seminar ci ven, thadah sa mei den ke ci. Zingciang 11 ci lailai ka tho zo tam maw ci ta. An piak a meh a lim mah tam ci khawng ngaihsunsun ta ahi ve. Pai tam pai kei tam ci. Hih pan a ngaihsunsun ahi ve. Hih ahi ve hih lungsim. Tua hi cianga thu um lote i laibu khawng pawlkhat in simsim in tha ngah lua e. Tua pen kha tha dim hi loin seidatkhun a ahi ve. Ei pen Pasian tua dinga ang deih hi lo inah Huhpa Kha Siangtho ong pia ahi ve. Amah nidanga pen hih in ong makaih. Oi, nang khat vei khawng na patpih sin aw leh. Na pai aw. A nunga na zui vo leh. Hih lungsim inah ong makaih dandana pumpi le kha in a zui ahi ve. Hih lungsim in zusai a paipih leh, zusai pai ding a cih leh, ua pumpi pen a zui letlet hi pah leh. Okay. Amah pen leitung mi dan ahi. Aia, Pasian in hong piak tua John 16na sung gen, kei pai leng no ading hoihzaw hi, Huhpa Kha Siangtho hong pai dinga, tua Huhpa inah note pen siatna, siatlohna, hoihna, hoihlohna, thukhen tel theihna limtaka hong pia dinga, ka kammal Lai Siangthote na tel theih nading uh, ka gelsa note ading ka ipcik thu lianpi tampi takte na muh ngei nai loh, na zak ngei nai loh, piang dinga zong na up ngei nai loh thute hih Kha Siangtho in hong hilh ding hi, a ci ahi ve. Tua hi cianga Peter le nungzui tuamtuamte kiang, Johan te kiang bang ciang, ka Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho hong tuak mateng themkhat zong Pasian thu zong na gen kei un ci lel ahi ve. Kha Siangtho hong tuak kei leh ka thu mahmah zong gen kei un a ci lel, om khinkhian lel un, thu ngen un ci, gen sisu dah un a ci, siasi kei un a ci ahi ve. Kha Siangtho i luahna om lopi a na paupauna pen a mawkna hi cihna hi lel ahi ve. Tua hi ciah Kha Siangtho pen ultungsak mahmah ding pen Zomite sungah tuni-in kisam kik ta hiam? Kisam kik ta hiam? Kisam kik ta hiam? I siamna, i degree-te, i leitungah Pasian hong lapsangnate, i nu i pa, i pi i pute khanlawhna pana i ngah thuphate kepsiam ding hiam? Kha Siangtho in nasiatakin lawngin a hai limlempi mah, a buikai limlempi mah hong lamto taktak pen Pasian hi a, tua Pasian in a kammalte kigenin, mite in a va genin, Siapa Siau Lian Kham ten genin, Kha Siangtho in a khel ziahziah in a vision-te mu in, ngimna thakte mu in a, a lungsim a kha pumpi a ngaihsutna uh kihongsak pen Huhpa Kha Siangtho ahi. Tuni-in nang zong tua Huhpa Kha Siangtho na innkuan sungah na mei uh mitsak kenla, tua mei tawh ciah kik ta hen. Tua mei tawh i ciah kik ni zan hi ta hen. Malaysia khuabup khempeuh a lawh ziahziah mei tawh ciah kik ding hi ta hi a. Halleluiah! Halleluiah! Tua hi cianga hih Kha Siangtho hong tung masiah bangmah sem kei un ci ahi ve. Peter bang pen i theihsa ahi ven. Topa nang sihna kei si ning ci pian. A man dingte pai ciang khat bang tem lai na bitsa bil hihsak vat ci zen. Tua pen a tha ahi ve. Seidat khuna tawh hi. Topan mansa tuan lo hi. A bil hihsak kik ci zen Pasian. Jesu in a kiman sikhawm ding a ci pa pen a gal khat ah va om kei sam, a dangte sang bel hang zaw deuh hi lo diam maw? Amah bel a gei a om sam ahi te. Tua hang pen mah zong mi kim khat tena nang pen Nazareth khua mi Jesu tawh kisun ve tawh, tua tawh kithuah hi ni ta. Hei, tua na Jesu thei ngei keng hi ta. A sihpih dingte pen tua hi ta. Khat pai leuleu, ci leuleu, ai ca thei ngei keng, thei ngei keng ci thum bang a cih ciang lawmpa lau ta. Hong kithei mawk le kei zong Jesu dan kiman ding ina, hong kivat lum le singlamteh tung si mawk le ka lai hi thei ken ci. Ka zi ka ta kuan vak ding ci hi lo dia tai pah. Mang pah. Kha Siangtho in a tungah bangzah takin kum 3 sung Jesu gei-ah om a Kha Siangtho in a luah mateng hih pa pen hang zo nai lo ahi. Bangmah sem thei nai lo. Tua Topan tel lai cianga Sawltak a lian 1na sungah gen. Sawltak a lian 2na ciang Pentecost ni ciangin ah Huhpa Kha Siangtho, Kha Siangtho nasia takin khauh takin meikuang bangin ah hong kuangin amaute tungah a lutung vua mei bangin omin a kam uh panin ah kamtuam paute pau ziahziah ci. Tua pau ziahziah ciang dena a meidawi mahmah pa pen hih Kha Siangtho hong pai ciangin ah hangsan ta ahi ve. Jesu na thei hiam a kicih ciang thei kei a ci pan pen Jesu thu dingto in hong gen ziahziah ta hi ve. Kha Siangtho a tungah kibua ta hi ciangah Peter pen Peter mah hi. Peter pen, Muan pen Muan mah hi. Ahi hang Kha Siangtho in a tungah mun a lak ciangin ah a puan zong hi mah hi. Ahi hang hong pau ciang na lamdang kei ta hi ve. A hahdan kikhel ta hi ve. Halleluiah. Bangin khel hiam cihleh Kha Siangtho in khel hi. Kha Siangtho in luahin, Kha Siangtho in ukin, Kha Siangtho in zangta ahih manin amah hi nawn loin a sunga Kha Siangtho in na a septe vangliatna kimu hi ta hi. Peter ten thu a gen ciang mi 3000, 4000, 5000 piangthak ziahziah, na i second pai-ah Khristian a kici pen khang pia khang ziahziah mawk ahi ve. Na gen leh hong kithat ding hi, thong hong kikhia ding hi, phamawh kei, na ut leh hong that un, gen teitei ning ci hangsanna koi pan hiam cih leh Huhpa Kha Siangtho kiang pan hi. Halleluiah. Lungdam, na pai kik vua. Tua ahih mah bangin tunin lungsim tha tawh a pai dingte i nawn kei a, Kha Siangtho i tha tawh amah thuaksapite nangawn a phukham dingah Topa in hong teelte hi. Halleluiah. Ngaihsun dih ve vua, hih lai na tungna uh. Ngaihsun dih ve vua. Tuni in hih lai-ah Topa in hong koih pen hong mawk koih nuam hi lo hi. Pasian thupha tawh America va pai in ah, tua lai-ah Ohio ah, Ohio a cihna khua ka tung ciangah kua muk hiam cihleh Marate hiam, Lautute hiam, sia khat tawh kimu ka hi ve, Sia James kici. Khangno lai mahmah. Amah pawlpi khat ah tua lai-ah ei mi pawlpi khawng, Kawl pawlpi khawng tawm lua ciangah sushi sem in ah, tua kawmah tua biakinn khat a om sungah amah tawh kinaina munah kikhawm in, tua kua teng om hiam cih leh Mangkang pitek putek hon khat om. Tua biakinn ah keyboard no khat tawh himlate kisa in ah mi 30 khawng bek om ci. Amah kikhawm a pai ciangah huaten lamdang sa lua in ah van gu ding khawng sa, guta khawng sa, lau pian ci. Bang hiam cih leh khangno tua lai-ah kikhawm om nawn lo ahih ciangah lau pian uh. Amah lah nipi ni pen kikhop loh pen lemsa lo ahih ciangah pai pahpah. A tawpna ciang kiyin ni uh in ah, kithei uh in ah, kiho uh in, kikhop man khawng ciang coffee khawng dawn khawm in om uh. Tua leh amah zong Pasian nasem nuam khat le Lai Siangtho sang man khat ahih ciangah amau zong keyboard tum khawng, guitar tum khawng a zang toto in ah. Tua leh tua Ohio pan a damdam in ah tua pitek putekte hong bei tektek in, biakinn zong limtak kikhawm zo nawn lo uh in ah. Khatvei khat ciangah amah i birthday ciangah tua Sia James i birthday ciangah amau biakinn a sam in ah, tua siapa kiangah, i Kawlgam mite hi in ah, tua siapa kiangah bang ci hiam cih leh, tuni na birthday hi in letsong pia nung ci in ah, sayot satan hon khat, laikung laidal hon khat pia. Tua pen bang hiam cih leh a biakinn leitang tawh, siate tenna tawh, mawtaw tawh, van a sungah om khempeuh a vek a pia maw. Sin ni tawh. Aman zong theih lamdang sa lua. Tua laitakin pauhzei tawh 3 million bang, dollar 3 million bang a man ding ahi ve. Biakinn tawh bang tawh, leitang tawh, mawtaw tawh, siate omna tawh a vek a ki i pen pia ziau. Aman zong lamdang sa mahmah. Bang phawk ka hiam cih leh Pasian in ah ei gam, ei Kawlgam mite, ei Zomite mun tuamtuam ah hong koih cih pen hih bang khawngah Pasian min hong phatsak thei, mi gam mi lei ah hong koih cih pen hih bangah ei teng tukhawm zihziah thei cih pen Pasian in na lianpi khat ei tungtawn a Malaysia sem nuam ahi. Kiphawk kik ding hi hang, dai lo ding hi hang. Kha Siangtho mei mitsak lo ding hi hang. I nasep bekbek tawh buai lo ding hi hang. Nasep na gam hi mah, sia na cihsa mang kigim luai ven hi lo. Na nasep pai kawm ah Kha Siangtho ka sungah mun hong la in, ka nasep paina kei hong kilamdangsak in, ka om omna na kha mei hong kuangsak in. Halleluiah. Halleluiah. Ka khangnote kiangah bang ci ka hiam cih leh, tun i gam pen mi tampi takin Pasian min a kiphat zo lai hiam, nopna sa lai hiam, Sia Khaipi nang cik ciang Yangon pai ding, cik ciang gamdang hong pai ding hiam, pai lo ding hi. Kawlgam a ding Pasian in hong koih ahih mah bangin ah, kim le pam ah bangbang a om zongin ah, a paite i mawhsakna hi lo a, nasia takin nidang a sangin ah a zah sawm bangin phat ding a ready khin ta hi. Khauh takin ah thu gen ding hun hi ci a khangnote pawlkhat kiang tha piak ahi ve. Na lungsim sung uah kizawhna om leh om unla, na kizawh kei uh leh pai unla, khantohna zong un, na om omna uah na kha mei uh mitsak kei un ci. Lampi sungah, lampi pan, biakinn pan i pusuak ciang lampite tungah na kha meikuangte uh na lawh ziahziah un ci ka hi ve. Thunget hun hong man ciang, zi sungah i kha meikuangte kilawhsak ding hi hang. Niangtui sai-ah kha meikuangte kilawhsak ding hi hang. Vanleng tungah kilawhsak ding hi hang. Mawtaw tungah kilawhsak ding hi hang. Tu hun pen ei thu um mite hun hi ta hi. A vanglian Pasian om taktak hi cih teci a kimuh theih nadingah eite hun hi ta hi. Kha Siangtho deih mahmahna na lungsim sungah nei ta in ci kai ve. Na dangdang i deih sawt lo ta, i khanto nop sawt lo ta, Zomi deih theih lo kikal dollar i deih sawt lo ta, Zomi deih theih lo kikal i khanto nop sawt lo ta, khat le khat i kidemna, i kitaikhaihna tam lo ta, tunin tua teng khawl ding a ngah. Kha Siangtho in bang deih hiam? Kha Siangtho in bang hong semsak hiam? Kha Siangtho in i pawlpi bang ding hong deih hiam? Bang hang hong tungsak hiam? Lungngai kik ta ni. Amah mun pia kik ta ni, kile kik ta ni. Halleluiah. A beisa kum 5 kum 6 lai-a na sungah Kha Siangtho lawnna om, hopihna om, khansa ngei in. Tun na khansa loh kum 4 kum 5 bang a sawt leh, tu zanin Kha Siangtho in nang hong hopih kik nuam hi. Tu zanin Kha Siangtho in nang hong lawng kik nuam hi. Nang hong hopih kik nuam hi. Nang hong lawng kik nuam ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho lo tawh bangmah lawhcinna ngah lo ding hi hang. Na lianpi nasep sawm le kisam tektek hi zaw lai. A tawpna lamah pai ding hi hang. Den ciangin i ei sungah khauhtakin Pasian Kha Siangtho na hong sem ding cih pen thei khin hi hang. Tun zong semsem ta hi. Pawlkhatte lungsim sungah kuangkuang ta mu hi hang. So kei ta hi uh teh. Kuang kik kei ta hi uh teh. Nidangah na vision-te, Pasian hong piaknate, Mali tung leng tua ci ding, hua ci ding na cih teng hong dawk ngaungau kei ta hi pawlkhat pen. Hong dawk ziahziah kik ta hi. Dai lo ding hi hang, mit lo ding hi hang, mial lo ding hi hang, lawh ding hi hang, lawh ding hi hang. Lawh ding hi hang. Na giate khat le khat na kilawm un la lawm aw. Na kha meikuang sak ziahziah in ci aw. Na kha meikuang sak ziahziah in ci aw. Lawh ziahziah in ci lai aw. Lawh ziahziah in ci lai aw. Na lawh pian lai aw. Lawh ziahziah in ci aw. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Halleluiah. Rashakarabara shakarababa. Halleluiah. Halleluiah. Kuang ding hi hang. Dai nawn lo ding hi hang. Tuni-in khat le khat kikona ei pah nawn lo ding hi hang. Itna lakkhia ta ding hi hang. Kha Siangtho mun pia ta ding hi hang. Ko beh bek, ko nam bek ci nawn lo ding hi hang. Leimong dongah Pasian teci dinga teelsa minamte hi hang. Gen ziahziah ta ding hi hang. Meikuang sak ziahziah ta ding hi hang. Na lianpipite sem dinga kithawi ta in. Halleluiah. Hong gen lai ding, na lianpipite sem dinga kithawi ta in. Topa Kha Siangtho nang tawh na sem nuam hi. Khauhtakin na sem nuam ahi. 1906 kum America Azusa Northern Revival tua hong piang ahi ve. Kua tung pan hiam cih leh William J. Simon a cih pa tung pan hi na. Pasian thupha tawh va tung hi ung, Sia Thang Tawng tawh. Va en hi ung. Tua Azusa lampi pen ken a nasia kei, a kipuah kei ding sa e. Ka tung uh ciangah na kipuah tuan lo ahi ve. Pongman lam mah hi leng, a lampi a kigelhna nangawn pen themkhat kek seu pian ta lai. Ahi hang 1906 kum a Kha Siangtho in khauhtaka na a sepna lampi ahi ve. Tuni dong bangmah hi lo hang, mite in a pai uh ciangah en nuam lua, va sik kei uh tua lai. Pawlkhat in ei mite dan peuhmah in amau zong a lei khawng tawmin kem lai in ciahpih om ahi ve. Mawhna bel ci pah sam kei hang in a, a liak uh hiam a neu hiam bel thei khang. Kelkang khanlawhna om cin tua a lei ne leng cia liak leng dam cin a, tua va pai pawlkhat in ne a dam zong om khanteh, Pasian Kha Siangtho sawl takpi le tuate bel thu khat ci ni na. Ahi hang Kha Siangtho pen haitat lo hi. En pen kilumkhuk ding in a, thum vei khawng i zun tho ciang bek tua mite kha mi sa kha pahpah. Kha Siangtho pen haitat lo, a kul le bek hi pah. Tua zong i tel kul ahi ve. Kha Siangtho hai gamtat lo. A hai ding na sak uh le pilkhia lua. Bang hun a kei pau ding, bang hun a kei na sem ding cih pen amah a thei lua. Pil cih takah a pilpa pen Kha Siangtho hi. Siapipa hi amah pen. Tua lai ka tung ciang un a, tua masiah 1906 masiah pen bang hiam cih leh America leitangah mivom le mikang kideidanna nasia lua e. Mivomte pen amau ganhing banga, ui banga, ganhing vok banga a ciamteh ahi ve. Mikangte nasepna mivomte in sem kha lo. Mikangte sangkahna mivomte in sangkah gengen lo, sang inn cing zong ngah zo lo. Laisin kha lo, hai cih taka hai uh, om belbal kei uh, vom lai ngaihsun leucin. It zong it huai lo khai ding ahi ve, lawmte in it vet lo. Tua banga omin kideidanna nasia takin a khauh mahmah laitakin koi cih leng kigawm kik thei ding cia, tua hunah a makaite buai den hi ci ahi ve. Hih mikang le mivom vai tawh nakpi taka buai uh. Ahi hang 1906 kum panin tua Azusa lampi ah William J. Simon tungtawnin Kha Siangtho in khauhtakin na semin, Nipi ni a kikhopna khat pan Kha Siangtho in na a sep pen ni khat in ah thum vei bang kikhawm in ah, kikhawm khawm, kikhawm khawm in kum thum val 1909 kum dong kikhop pen kitatsat lo in ah, tua inn panin ah lampi dung tengah mi dim zihziah in kha khanlawhna nasepi America leitang ah hong tung ciang mivomte le mikangte in Pasian min hong phat khawm thei pan uh hi. Khuakpilna in gawm zo lo hi. Ahi hang Kha Siangtho hong kibaw peuh le na khempeuhte pen baih lua hi. Kawlgam ah bangci hiam cih leh tu laitak khat le khat kihawk kha mah ni, kilemsak zo kei kha mah ni, kimaisak zo kei kha mah ni, mi zong lamen en kha mah ni, ahi zong i theih kik ding thu um mite in Kha Siangtho deihtakin mun pia leng i maisak zawh loh dingte nangawn hong maisak zo ding a, hong kikawisak kik ding a, langsiasak kik ding hi. Halleluiah! Kha Siangtho pen vanglian hi. Kha Siangtho pen vanglian hi. Kha Siangtho pen vanglian hi. Thagum hatna tawh bangmah phu zo lo ding hi hang. Kha Siangtho tawh ahih nak leh thagum hatna tawh a kiphu zo lo, pilna tawh a kiphu zo lo nate hong piang ziahziah hi. Sawltakte hun lai cin ai kiang America leitang mahmah khauhtakin tuak ngom hi. Leitung gambup mi 70 val bang panin ah tua khanlawhna en dinga kipai, tuhun bangin vanleng om lo, mawtaw om lo, gunkuang tawh kipai, kha thum thum kipai kha hi. Va kipai ziahziah, tua kha khanlawhna va ki-en ziahziah hi. Tunin i gam a dingin ah bang bek kisam hiam cih leh Kha Siangtho in khauhtakin tua bangin mun hong la leh Kawlgam ah, tu laitak pen Kawlgam pen a ni a hun nem hi kici in ah khualzin nadinga a kiphal vet lo ahi ve. A pai nop uh leh Yangon ciang bek pai thei, Kawlpi khawng pai ding pen ngaihsun vet lo. Hong pai leh American mi ahih leh Kawlpi i pai leh amau tavuan la lo ci. Yangon ciang bek Kawlgam i pai leh tavuan la uh, bang lo khat a piang leh. Tua zah dongah a kilipkhapna hi. Ahi hang hih America leitang mah bangin Pentecost ni bangah Kha Siangtho a puak mah bangin Kawlgam mite in i omna mun pan i gam a ding bangzah vei thu ngetsak na hiam? Tunin khatvei kisittel kik ding hi hang. Kei Malay ah om ta nge, kei US ah om ta nge, manta ci kei ni. Kawlgam mi a Pasian hong bawl pen eite hanga Kawlgam ah kha khanlawhna nasiatakin a om ding Topa'n deih ahi. Tua pen ka lungsim sungah phawk cihtaka phawk hi. Topa'n ka sungah hong theisak kei hi. Ni khat ni ciangin ah tua mite in pai nadinga a ciapteh loh Kawlgam pen Kha Siangtho nasiataka guah nunung hong zu dinga, tua tak ciangin ah bang hi ding hiam cih leh Kawlgam pai nuam gamdang mi tampi tak hong om kik dinga, Kawlgam mite zong hong ciah kik dinga, kha khanlawhna Kawlgam ah hong nasia mahmah dinga, Topa na sem ziahziah dinga, nisim na lamdang piang dinga, vanleng pen a thuap a thuap hong pai ding hi kei ta. Tua dinga thu ngetsak zaw ding hi hang. Pasian tawh kizomin i om ciang Topa'n i thunget dan ding zong hong hilh hi, i gam a dan ding. I kizop loh ciang i lungmang lua. En bangmah hihsak thei zong hi lo. Ei gal khat pan lungkhampih kei. Thu ngetsak in. A dikah kha mei a kuang ding thu na ngetsak in. Thu um mite i nungtul tol loh khak ding, i hoi khak loh ding thu nakpi takin na omna mun pan i gam a ding thu na ngetsak in. Topa'n khauhtakin na sem nuam hi i gam ah. Tua ahih mah bangin tuni-in a tawpna ah Lai Siangtho khat sim ni. Tua thungetna hun khat la khawm ding hi hang. Sawltak a lian 2, a neu 16, 17, 18, Sawltak a lian 2. Bang ci hiam cih leh, hih thute in kamsangpa Joel in a hilh ngeisa thu ahi hi. A nunung nite ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Na tapate, na tanute un thu hilhkhol ding uh hi. Na tangvalte un mang a mu ding uh hi. Na putekte un mang a man ding uh hi. Tua laitakin ka nasem pasal le numeite tungah ka kha ka bua ding a, thu a hilhkhol ding uh hi, ci. Hun nunung nite ciangin mi khempeuhte tung ka kha ka bua ding a, ci khatna ah. Na tate un, na tanute un thu hilhkhol ding uh hi. Na tangvalte un mang a mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Tua laitakin ka nasem pasal le numeite tungah ka kha kibua ding hi, ci. Hehpihna hun sungah numeite tungah kibua lo cih bang om nawn lo hi. Pasal tungah kibua ding, numei tungah zong Kha Siangtho kibua ding. Pitekte zong lot tuan lo, ka kum tamta kici thei lo. Putekte zong lot tuan lo, naupangte zong lot tuan lo. Kha Siangtho kibua dingin a neu pen pan a lian pen dong tungah hong bua ning ci ta hi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho a kibuak ciangin ah J. Simon, William Simon, tua amah bek hangin ah tua munah kha khat lawhna om mah bangin ei hih zah teng khempeuh Malaysia khuatang leitang pen Jesu in Topa a cisak thei ding upna i neih kul ahi ve. Kha Siangtho in sep lah nei lo ahi ve. Nang khuak tawh pen piang ngeingei lo ding ahi ve. I mite nangawn kem zo pha lo hi ve hang. Tuni in Kha Siangtho vangliatna tawh i pai ciangin ah minamte khempeuh tungah Pasian Kha Siangtho in na sem ding a, i muh ngei lo, i zak ngei lo, piang ding a i ngaihsun ngei lohnate Kha Siangtho tungtawnin piang ziahziah ding hi ta hi. Na inn ah piang ding hi. Na nasepna ah piang ding hi. I pawlpi sungah piang ding hi. I Kawlgam ah piang ding hi. Malaysia leitang ah piang ding hi. America leitang ah piang ding hi. Kawlgam mite hangin kha khat lawhna kipan kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Korea gam ah Junggi cu i pawlpi khangto lo mahmah ahih ciangin mega church pi ah mite in tua pawlpi mun nuam in ah va pai. A biakinn gei-a hotelte nangawn pen ni a dang hotelte sang sum lut tamzaw. Bang hiam cih leh a mun nuam tampi tak pen tua biakinn kim ah teng pah. A biakinn gei-a an saite in khot cih tak a khaw. Khanlawhna hong om phot leh sipuai zong lem hi cia. Khanlawhna hong om phot leh kitot kiselna teng veng hi cia. Khanlawhna hong om phot leh na lamdang piangpiang hi cia. Khanlawhna hong om phot leh kiselselnate hong om nawn lo, kidemdemnate hong om nawn lo, ki-itna bekin mun la, kimawhmaisakna bekin mun la, mawh kimaisakna in mun la ahi ve. Kisikna in mun la kik ahi ve. Khat le khat kithumna in mun la kik ahi ve. Khanlawhna man pen tua hi. Khatvei i omna mun tek pan dingto khawm ni. Tuni-in Khazih sungah zungkha a i om theih nading pen Kha Siangtho kisam hi. A beisa kum 5 kum 10 lai-in Kha Siangtho in ah nang hong hopih ngei, hong lawng ngei. Ahih kei leh Kha Siangtho tawh nuamsa in ah, Upa Kha Siangtho i lawnna khat peuhpeuh Kha Siangtho i aw za ngei ing a ci i om leh hehpihtakin na taklam khut hong lang un. Lungdam, hong khia kik un. A lang bang om hiang, lungdam hi. Ahi zongin ah tua kum 5 kum 10 khit ciangin ah ka zak loh sawt lua. Kha Siangtho hopihna, Kha Siangtho in ah hong lawnna, Kha Siangtho